Mari ras kita ersikap bas bengket ku bas sermon enda ras kita ertoto. Bapa kami si ni Surga, bujur Tuhan, i bas paksa enda ate kami guna ngelakoken sermon bahan khotbah Minggu tanggal 11 Juli 2021. Kam tetap si ngajari kami, gelah arah persikapen kami enda ngasup kami nurikenca nandangi perpulungen Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, Kata Dibata si seh man banta i bas Minggu tanggal 11 Juli 2021 ibuat i bas Ulangen bindu 28 ayat 1 seh 14. Bagenda Kata Dibata iogeken kami man banta kerina. Pasu-pasu man kalak si ngikutken Dibata. Adi ikutkenndu Tuhan Dibatandu, dingen alu tutus ipankenndu kerina perentah-perentahNa si kubereken sendah man bandu, ibanna kam jadi bangsa si belinen asa bangsa-bangsa si deban i babo doni enda. Ikutkenlah Tuhan Dibatandu, maka kerina pasu-pasu enda jadi sikerajangenndu. Tuhan masu-masu kuta ras jumandu. Tuhan masu-masu kam, maka kam ertuah bayak, maka nterem pupusndu, melala pagendu, melala lembundu ras biri-birindu. Tuhan masu-masu sinuan-sinuanndu ras pangan si ibahan i bas sinuan-sinuan e nari. Tuhan masu-masu kerina pendahinndu. Tuhan naluken musuhndu adi iperangna kam. Iperang musuhndu kam arah sada dalan, tapi kiam ia nadingken kam alu marpar merap. Tuhan Dibatandu masu-masu pendahinndu ras ndemi lumbung-lumbungndu alu gandum. Ipasu-pasuna kam i bas negeri si iberekenNa man bandu. Adi ikutkenndu Tuhan Dibatandu, dingen ilakokenndu kerina perentahNa, ijadikenNa kam jadi bangsaNa jine sue ras si enggo ipadankenNa. E maka kerina bangsa-bangsa i babo doni enda ngidah maka Tuhan enggo milih kam jadi bangsaNa, janah mbiar bangsa-bangsa e man bandu. Tuhan mereken man bandu nterem pupusndu, lembu ras page i negeri si ipadankenNa man nini-ninindu, maka iberekenNa e man bandu. I bas paksana ipesusurNa udan i bas perbendaran kinibayakenNa i langit nari, dingen ipasu-pasuNa kerina pendahinndu, maka banci kam minjamken man bangsa-bangsa si deban. Tapi la kam perlu minjam i bas bangsa si apai nari pe. Tuhan Dibatandu mahan kam jadi ikuten bangsa-bangsa si deban, labo jadi bangsa si ngikut-ngikut. Lalap kam menang, la pernah talu, adi ikutkenndu alu tutus kerina perentahNa si kubereken man bandu i bas wari enda. Tapi ola digan pe ilanggarndu perentah-perentah e alu dalan si apai pe ntah nembah dingen erdahin guna dibata-dibata si deban. Alu tema si seh man banta, tutus erkiniteken ras erdahin. Kekelengen Tuhan, adi kita ngerana kerna ekonomi, lit kin perbedaan ekonomi nai ras genduari? Pasti lit. Janah adi kita ngerana kerna pengertin ekonomi, ras-ras sieteh makana istilah ekonomi e lit arah dua kata, oikos, e me rumah, ras nomos, ertina tata cara. Makana ekonomi em ia tata cara guna ncukupken kebutuhen i rumah. Mulihi bagi ninta ndai, adi kita ngerana bagi si nai, adi gelgel, adi kerna ekonomi, adi si inget-ingetlah. Adi nai nuan page, ngasuhi asuh-asuhen, manuk, tah pe babi, tah pe lembu, enggo cukup. Enggo ka lit ia uis, enggo ka lit rumah si waluh jabu, enggo cukup. Tapi rikutken ras perkembangan, bage pe pola pikir manusia, bage pe kebutuhen, kemudahen ras perkembangan, apakah telekomunikasi, apakah transportasi, ras si debanna, seh maka merangsang kita manusia guna menambah kebutuhen i bas kegeluhenta. Adi nai bas jabu ningen e, ya, bengkau saja, memang mantap. Tapi genduari, ya, sekali-sekali Kentucky Fried Chicken e, sekali-sekali tasak telu e. Anak-anak pe kedungenna, ya, "Pak, darat kita man ya," nina. Enggo ka uga cara kita nggalarisa? Harus ka lit sen. Makana kedungenna si terjadi, adi kita ngerana kerna ekonomi, istilah si gampang, si lanai bo asing, dengan modal sekecil-kecilnya, untung sebesar-besarnya. Seh maka teman e pe lanai bo siakap teman. Uga ngolahsa. Kai pe si olah, gelah jadi sen, gelah tercukupi ekonomi e. Janah e si ngatakenca makana ekonomi e adi la siperjuangken, adi la sitingkatken, bakal lit penurunan. Ise korbanna? Kita ka. Jadi genduari jarang kal kalak si la lit handphonena. Lit nge, hanya saja, ya, handphone si nai. Jarang kal. Mamang ate kalak, "Ih, kuga makana la lit handphonendu?" nina. Sinen i jenda arah oratenta i bas kitab Ulangen enda, Dibata ngerana man bangsa Israel si sangana ersikap guna bengket ku bas tanah Kanaan, tanah si enggo ipadanken Dibata man nini-nini bangsa Israel. Ras-ras sieteh makana kebutuhen tah pe kegeluhen bangsa Israel i bas padang gurun icukupken Dibata. Icukupken Dibata. Janah arah kecukupen e tentuna arah bergantung ras Dibata. Adi sinen pe i bas Pustaka Si Badia, jungut-jungut bangsa Israel merawa Dibata. Adi la jungut-jungut, aman ia. E makana itekanken Dibata erkelangken Musa guna tetap megiken ras ndalanken kerna kata Dibata. Tangkas ndai ituriken i bas kitab Ulangen, "Adi ikutkenndu Tuhan Dibatandu dingen alu tutus ipankenndu kerina perentah-perentahNa si kubereken sendah man bandu, ibanNa kam jadi bangsa si belinen asangken bangsa si deban i babo doni enda," nina. Janah kai-kai saja pasu-pasu si ikataken Dibata, ayat 3 seh ayat 9, em tangkas. Kuta ras juma, ertuah bayak, ras si debanna. Em tanda makana Dibata masu-masu. Nah, jadi siidah i jenda tuhu-tuhu iajuk Dibata guna tetap erkiniteken. Janah adi sinen pe, adi genduari pas kal e. Ertina adi kalak si la erkiniteken erdahin ras kalak si erkiniteken erdahin, pasti lit bedana. Adi kalak si erkiniteken erdahin, ietehna wari si pepituken ngadi, ietehna ngataken bujur, ietehna bagi nina Tuhan Yesus, pangan e pe cukup akapna. Adi si la erkiniteken, banci kang. Jelma e pe akapna pangan, Can kel e, can. Jadi si idah i jenda arah erkiniteken makana sieteh kai si harus silakoken selaku kalak si erkiniteken, erkiteken Dibata mereken si mehuli. I bas padan si ndekah tangkas ituriken maka kai si tepa Dibata, e mehuli iakap Dibata, janah memang mehuli. Tapi adi manusia ningen e mon-mon, lanai bo ingetna dirina, lupa diri ia. Makana adi si idah i jenda, tutus erkiniteken mempengaruhi cara pikir, cara pandang, bage pe cara erdahin manusia. Janah i bas tutus erkiniteken e, em kita enggo erlajar bagi Dibata. Artina bagi Dibata, pentar kita. Ngasup kita ncukupi kebutuhenta dalam artian enggo e cukup. Adi sinen genduari kai la lit e ipelit-lit. E makana lanai bo sieteh mon-mon, rumah e pe enggo la lan lemari asangken jelmana. Enggo la lan kereta, motor asangken jelmana. Em erkiteken keinginen. Adi bagi bas 10 pedah Dibata, menginginkan barang orang lain. Janah si idah i jenda, persinget ka arah ogenta i bas kitab Lukas, uga kita harus cerdik, harus ada strategi, harus banci mabai dirita, ula kita ibabai situasi. Seh maka bagi sieteh, bagi si nuan-nuan, bagi kalak nuan-nuan, kol merga gundari, kol ka suan, lenga ka rani, enggo ka lacina, bongkar ka kol ndai, suan ka lacina, si pegawai negeri bage ka. Ya, mau naik jabatan, bayar sekian, nina ka. Gelah aman jabaten, galari ka. Kalak perbinaga, ban ka pelarisna. Seh maka kai si lit e, lanai ternikmati. Ngayak si man ayaken, tading si man tadingenken nina. Jadi, sinen i jenda uga bendahara e ietehna, ipengadi tuanku ka aku e, nina. E makana pasangna strategina, lebuhna kalak si rutang man bana guna erbahan surat utang si mbaru. Gelah i bas si e rutang budi. E makana itekanken Tuhan Yesus makana cerdiken nge anak-anak doni asangken anak-anak Dibata nina. Em persinget man banta, gelah kita anak-anak Dibata, ula kita bagi anak-anak doni, tapi kita makeken cara guna banci jadi anak-anak Dibata. Makana sinen i jenda tutus erkiniteken. Yakin nge kami kita kerina tutus erkiniteken. Tapi apakah kita i bas erdahin e enggo banci kita tutus? Apakah kita harus untung besar? Em perenungen adi si idah i bas oratenta enda. Gelah kita banci meningkatken ekonomi. Adi si inget nai pasar bebas nina. Kinatana genduari arah online-online enda enggo mencidahken pasar bebas e enggo lit. E makana peluang-peluang si lit e banci sipakeken alu pentar, guna banci si pemena ncukupi kebutuhenta, ncukupi, janah si peduaken ngataken bujur man Tuhan, si peteluken guna banci nampati kalak si deban. Peganci-ganci kita perlu man sampaten, teman. Jadi, bas kuta pe, adi nai nina banci kita ngeraih nina, lit ka adi bas budaya kalak Karo melala kebiasaan-kebiasaan guna banci sisampat-sampaten. Tentuna e ncidahken kekelengen, hukum kekelengen si la mementingken kerna untung ras rugi. Bagaimana kita banci ncidahken keleng ate Dibata i bas kegeluhenta? Jadi mari, arah Minggu Peningkaten Ekonomi enda, kita mengevaluasi uga kita sedekah enda, uga kita ngidah temanta, uga kita ngidah pendahinta, uga kita ngajarken anak-anakta. Janah si e kerinana tentuna kita yakin dan percaya bagi i bas kitab Ulangen enda. I bas kita ngikutken kena kata Dibata, ajari Dibata kita guna banci ncukupi kebutuhenta alu bijaksana, banci kita ngataken bujur man Tuhan, banci kita sisampat-sampaten, sitatang-tatangen, sikeleng-kelengen sapih-sapih kita manusia. Amin. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kami enggo megiken kena kataNdu, i bas Minggu Peningkaten Ekonomi enda, kepeken Kam tetap ngajari kami guna banci tetap erkiniteken man Tuhan, sebab arah kerina si lit i bas kami, e rehna i bas Kam nari, guna mabai kiniulin i bas kegeluhen kami, gelah kami la merangap, gelah kami banci ncidahken kekelengen sapih-sapih kami manusia bagi si isurakenNdu Bapa. Mekuah ateNdu Bapa, iendesken kami kegeluhen kami, bage pe sermon kami enda ku bas tanNdu, i bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami si nggeluh. Amin.